Ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ɛ kɛ lɛ lä kɛ lɛ nä nhial. Ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ɛ kɛ lɛ lä nä nhial waŋ nä dhorkiɛn. Kä kuankiɛn cam nɛ kɛ kɛɛl ko̱ kuan kɔn kɛ kuan South Sudan. Ɣɔk ti kɔn kɛ ɣɔk South Sudan ci ɣɔk ti wa nööŋ ɛ kɛn. Kam mi naan pal nɛ ni jiök kudɛn kɛn banɛ kam kɛ. Jiök pua̱nykiɛn ɛ kɛn i̱ banɛ kam kɛ cɛ rɛ mëë cɛ jiök ca lar ɛ nuɔɔrɛ nɛ wal. Ca ja̱a̱ŋ kɔn nop ca ja̱a̱ŋ jiök yɛn ja̱a̱ŋ ɛn ti̱ti̱. Ca wee ja̱a̱ŋ ɛ wa lar wee a jiök ja̱a̱ŋ. A na ja̱a̱ŋ wee a jiök ja̱a̱ŋ gar canɛ ril kɛ ŋa̱a̱ny. Gar lɛ a kɔl ɛ tiɛ nyɛl gar lɛ a kɔl ɛ tiɛ nyɛl. Lɛ a nyɛl ɛ wee cam gar canɛ ril kɛ ŋa̱a̱ny. Ɛn nopä mɔ nopi ta̱a̱ dɛ ɛn nopä da̱a̱ nopä kɛ nɛ kɛ almost nɛ kɛ like 100 years ago. Nopä mɔ nopä nop kɛ nɛ kɛ 100 years ago. Cɛ ŋɔaŋ ci canɛ ŋa̱a̱ny canɛ cam kɔn diaal. Jakin canɛ ril thin an ta̱a̱ di mɛ ci nopi ta̱a̱ 2026. Mëë ca lar ɛ Kuɔl Manyaŋ kä ci nɛ nyɔn nop mɛ kɛ kɔn White Army. Ca kɔn nopä jiök ja̱a̱ŋ canɛ ril deet. Dee a kɔn lɛ tiɛ jiöwnä. Jiö ja̱a̱ŋ canɛ ril deet. Lɛ a kɔn lɛ tiɛ jiöwnä. Lɛ a jiöw lɛ wä cam. Yɛn ja̱a̱ŋ canɛ ril deet, det canɛ ril thin. Cikɛ kuɛ̈ɛ̈n det. Det South Sudan cikɛ kuɛ̈ɛ̈n lɛ a jiöw lɛ wä cam yɛn ja̱a̱ŋ lɛ a lɛ wä jiöwnä. Mɛnɔ jɛn message ji̱ latdä. Kä Jubɛ, thaban in ram mi te kä Jubɛ cɔal jɛ ɛ ja̱ŋ, ram mi ca lät kɛ kumɛ Kiɛɛr. Ciɛ wä cieŋ ni Jubɛ nɔ. Ram mi ca lät kɛ kumɛ Kiɛɛr cɔal jɛ ɛ ja̱ŋ. Cu guic ni wä mi cɛ wä ja̱ŋ kɔn te kä Jubɛ lo̱n ni wä ti thi̱n ji̱ ram wä ni ji̱n kɛ nyuur. Wä tanɛ kɛ ram mi wä ni jɛn. Mi thilɛ gua̱a̱ wee thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ mi guic ɛ ciɛ derɛ wä thi̱n gɛɛr wä bɛ leny bi nyuur jɛn kɛ Jubɛ. Ci car kɛ diaal thuɔ̱k. Ci nyin kɛ ti da lar cikɛ thuɔ̱k cɛ guic ni bi nyuur jɛn kɛ Jubɛ ram mi ca dee bɛl. Jɛn i̱ kualan i̱ wun ni jiö ɛ ji̱ Jubɛ, lap ja̱a̱ŋ kä Jubɛ, jiö lar ɛ jɛ kɛ, lar ɛ jɛ ja̱a̱ŋ Bar Kadhal, lar ɛ jɛ ja̱a̱ŋ Makal, gaar ɛ canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril, canɛ ril dhɔr i̱ cualä. Canɛ ril kä det, det canɛ ril thin gaar, det cikɛ kuɛ̈ɛ̈ gaar, det canɛ ril thin gaar, ja̱a̱ŋ gaar ɛ wiaa jiö nɔ. Lɛ a jiö, lɛ a jiö lɛ wä cam. Ko canɛ ril det. Gua bakɔ lɛ ben thin in jiö bakɔ lɛ nyɔk car kɔn nuɔrä. Tani pany can ril det lɛ a lɛ wä jiö nɛ. So yɛn garä, ruɔn walɛ mɛ yɛn ŋuanɛ cɛrɛ mi cɛ lar, ŋuanɛ White Army, ti liɛŋ aŋa, cɛrɛ kɛ duɔl ti kɔ lɛl nɛ kɛ piny ko ŋin cɛ la ba la nɛ kɛ cuŋ in ti kɔ lar kɛ. Wä yɛn, wanɛ tuarɛ ja̱a̱n das, jɛn ban lɛl jɛ. Cɛrɛ mi ca nöŋ kuara iwo, ti gɔw, ti buɔm buɔm, wä ruɔn walɛ mɛ bi ni lɛ bä tuarɛ dhɔr. Bia lɛ wä cia mac thin, bakɔ lɛ bä tuath thin. Ko cikɛ mac dhɔr, banɛ lɛ bä tuath thin. Ɛn täädi mɛ, min bä lar jɛ, min bä lar yɛ yɛn, White Army. Cɛ bɛ nyɔn kɛ lär yɛ kuati kɔn, kuati kɔn, kuati kɔn nɛnɛ, tekɛ ja̱ŋ kɛ kua kɔn. Thilɛ ja̱ŋ mi tekɛ kuati no̱ŋ ro̱ nhial golä. Thilɛ ja̱ŋ ti te ɣɔk ti cɛ wä no̱ŋ ro̱ nhial. Thilɛ ja̱ŋ ti te ɣɔk ti yɛ wä no̱o̱ŋ kä ti yɛ no̱o̱ŋ kä America mɛ. Thilɛ ja̱ŋ ti te yio̱w ti yɛ no̱o̱ŋ kä America mɛ. Thil ja̱ŋ ti te yio̱w ti yɛ ti bɛ bɛ naŋ kä Hawaii. Ɛn ti kɔn kɛ yio̱w kɔn kɔn diaal kä kɛ ɣɔk kɔn kɔn diaal kä det kɔn kɔn diaal kɛ det South Sudan. Ɛn ɣöö dee da̱a̱r ya̱ŋ kui̱ kɛɛl cɛ dee gɔaa. Kä mi ca wee bi kɔn thi cieŋ waŋni cieŋ kɔn cieŋ mi ca tuɔɔk kɛn. Ca dho̱r kɔn ca kɛ waŋ ɛ kɛn. Ca kɛ bo̱o̱k kɛn te ya̱r ca dho̱r ca kɛ waŋ. Ɛn te pa̱ny ba lɛ weŋ kɛ piny. Ba lɛ wä weŋ kɛ piny. Ko can te kɔ ba rɔ waŋ. Ko can te kɔ ba rɔ waŋ, ba rɔ dhor kɔn waŋ, rɔ walɛ mɛ go̱o̱r wun ni ja̱a̱ŋ bikɛ wiee cakɔ thi gua bakɔ te thin cakɔ thi cieŋ. Gua bikɛ wä thin banɛ lɛ guic. Bi na rɔ diɛn waŋ. Ko ca lar bi na rɔ waŋ. Yɛn dhɔl ti kɔn wiaa cuɔr la na kɛ na bɔth ca idä mɛ nä kɛ bɔth rɛy South Sudan nan ko kupɛ lɛ riaŋ kɛn. Ko kuäni cam kɛ kɛn nɛ jɛn kuäni cam mɛ yɛn. So thilɛ jiök rɔ kɛn kɔn cuɔrɔ wä nööŋ mi cia wä. Mi cia wä yɛn bia jiök ji̱ cuëëc ni bia ŋa̱cni wä kɛ det. Kɛ wä kɛn ba yɛn te pa ca tuɔn pa yɛn ni te pa buɔth kɛ ni jiök pa kɛn kualɛ buth ni kɛ muɔc kɛ kuan ni nyin kɛ ba kɛ wä ni kɛ wä jiök mi tɛk ji̱ kä Jubɛ kɔk jɛ. Ala wä leny dɛl. Ɛn jiök puɔ̱nyɛ rɛ pa̱ny cɛ dee leny ɛn tädi. So ko jiök cɛ dee leny kä Jubɛ. Mi go̱rɛ jɛ biakä wä in det kɔn biakä jiök kɔn biakä naŋ kä Jubɛ la kueŋ kä bo̱dä. Mi ti jiök da̱ŋ ŋuan. Bi mi jiök da̱ŋ kɛ jɛ naŋ diɔ̱k ko jiök la dapɛ dee nyin ŋuan mi dapɛ dee da̱ŋ wäl. So bi dee dhiec bi käp la wä bi buth. La käp ni ŋurkiɛn tutkiɛn kɔn naŋ kä bi kɔa ba kɔk kä Jubɛ. Kueŋ kä bo̱dä naŋ kä Jubɛ. Kuɛ kä transfer. Kuɛ kä transfer kuɛ kä naŋ Jubɛ. Ba kä kɔk. Ba kä wä cam ja̱a̱ŋ ko kɔaŋ kɛ ja̱a̱ŋ. So ɛ jɛn an dee lar yɛn wɛn wun ni ɛn täädi mɛ, wanɛ banɛ wä tuarɛ ja̱a̱nɛ. That's my message in ben ŋa̱raar kä yɛn White Army diaal. Wanɛ banɛ wä tuar. rɛy ja̱a̱nɛ. Kä ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɣöö ŋuɛ̈nɛ ca liŋ ɛ kɛn ɣöö bi na wä tɔ̱ rɛy ja̱a̱nɛ walɛ. Bi ram ɔ tɔ̱ kɛ rialikä, bi ram ɔ bɛl kɛ rialikä ti kɔn ɛn bɛ kueŋ rɛy kiɛthdɛ. Ti bɛ yian ŋuɔ̱tdɛ banɛ wä tɔ̱ rɛy ja̱a̱nɛ. Cɛ rɛ mi cɛ lueek ɣöö cuɔrɛ jiök kulɛ cuëëc. Bɛ cuëëc ɛ det kɛnɛ ɣɔk derɛ gɔaa mi cia det jiɛ kɛnɛ ɣɔk derɛ kɛ cuëëc, lakin mi wä jiök wä jiɛ cukɛ cuëëc. Lɛm ni ɣöö nɛnɛ mi cia jiɛ bä mi cia kui̱ yɔm biakä lip thuk kä gɔaa bä kɛ ba kɔc ji̱ Jubɛ. Mi cia guic ɛn ɣöö ji̱ Jubɛ cikɛ wee go̱r kɛ cɛ tekɛ thuk kɛ ɣöö ni mi yi̱ tekɛ thuk la gɔaa rɔ ba kɔan a diaal kɛɛl, but cuɔrɛ bi cam. But kɔanɛ kɛ, but cuɔnɛ kɛ bi cam. So ko̱nɛ kɛ kɛ mi ca jiɛ kɛ ni jiök ba kɛ la kuakɛ. Ma ɛŋu diɛn jiök kɔn thok piri yo ma jiök kɔn yɛn bi thok piri ca jiök kɔn bi cam piri. Ba kɛ kuk kɛ ben jiök bä. So jiɛn diɛ lar yɛ wɛn mɔ, ba bɛ jiök ni yɛn nɛ dhɔl wä kɛ gɔw. Amiliat cakɛ bi nyɔk kɛ lat ni wä bi na lakin tɛ guath ti ba ma tɛ walɛ thin kɛn run guath ti bi na wä thin. Dhɔl ɛ kɛn nɛnɛ rɛy ja̱a̱nɛ ba lɛ waŋ. Rɛy nuɔrɛ ba lɛ päl. Ti ci weŋ dɛ cɛ thuɔk ko ci rɛ duel rɛy nuɔrɛ asasan. Rɛy nuɔrɛ ti duel mi waŋ kɛn jɛ kɛn cäŋ canɛ pal kɛ cikɛ ben wal gaa kɛ cikɛ wä köpɛ. Ti duel mi wa waŋ ni jɛ kɛn kɔn duel ca waŋ kɛn cäŋ idan ca kɛ bok kɛ tayara ca waŋ. Ɛn a thɛr bä ca waŋ kɛn. Ti duel ba waŋ ni kɛ thin kɛn. Kɔn lɛl lɛ wä rɛy ja̱a̱nɛ ko ŋu duel kiɛn cuŋ duel gɔrä kiɛn cuŋ. Lɛl lɛ wä banɛ kɛ lɛ waŋ nyin kiɛn ba bɛy dɛ ku di jiɛ kɛn. Ko jɛn mi wee ja̱ŋ puɔ̱nydɛ mi wee wi̱i̱ ca man nä kä ca ciek nä kä ca gatdɛ nä. Ɛ jɛn banɛ kulɛ gɔw. Banɛ jɛ lel kɛ lel taŋ ginyɛ. Taŋ ginyɛ mi ɛ ciek ɛ thiec ciɛ jiɛ man nyiŋ nä ca wä. Ciɛ ci man nyiŋ nä wä. A jiɛni, a jiɛni, a jiɛni, a jiɛni gar, cɔl kɔ yala gar wee can, a jiɛni gar can. Cɛ wee ji̱n a, cɛ wee liŋ, liŋ, cɛ wee ko̱r, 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 cɔal jɛ di kɛ thok tɛr, ko̱r, cɔal di kɛ thok tɛr. Kɛ ŋäc jɛ bä. Ca jiɔ ko̱r cɔal jɛ liŋ. Cɛ wee cɔal ɛ liŋ, ɛ liŋ, ɛ liŋ. Kä mä cɛ ku dit man nyiŋ ni cɔal jɛ di. Ca jiɔ cɔal jɛ, cɔal jɛ liŋ mi gi̱i̱r. Ɛ wa ɔ, cɔal jɛ liŋ mi gi̱i̱r, mi cɛ ku di̱t ɛ. Ɔ kä ji̱n ɔ bɛ wä jiɔni cie muɔɔrä canɛ te liŋ mi gi̱i̱r. Wä jiɔni cie muɔɔrä canɛ te liŋ mi gi̱i̱r. So mëë cɛ tuɔɔk, mëë cie liŋ mi gi̱i̱r kulɛ wä rɛy tɛt. Cu kɔ waŋ nɛ ciek kɛ cieŋ, ayɔ. Pi̱m ɔ kɛ piny wi̱ca, wi̱c däär do̱r. Ayɔ, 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 ayɔ. Pi̱m ɔ kɛ piny däär do̱r. Ci taŋ kɛ jɛ min cɛ wä, man nyiŋnä, man nyiŋnä, ŋu man dhɔlä. Taŋ kɛ jɛ waydä, kɛ närä, kɛ nya waydä, kɛ pɛlɛnä kɔ, kɛ det kɔ, ti kɔn, det tɛ̈t ti kɔn, kɛ pɛlɛnä kɔ. Jɛ kɛn diaal ca kɛ nä. Detkun mänä pɛlɛnä, mänä nyin waydu, mänä nyin näru, ayo. Cɛ la thuɔk piny mɛ cuk bɛ wiɛn rɛy kalä mɛ, cɛ thread ɛ kan yɛ wee ŋuanä kuɛɛr rɔ ri̱t. Kuɛɛr ri̱t, cɛ ku cum rɛy kalä ŋän taŋ ŋi̱ny kuɛɛr ri̱t, cɛ ku ŋa̱c ɛ wee cɛ ku nyiey na kua ko̱r mɛ gɔaa, cɛ ko̱r mɛ gɔaa ku tɛɛr kuɛɛr rɔ ri̱t jɔw. Wee cum rɛy kalä ko̱r. Wee cum rɛy kalä ŋän taŋ ŋi̱ny yɔ cɛ la ko̱r mɛ gɔaa. Ɛ jɛ lar ɛ jɛ mɛ, ɛ ruɔn walɛ mɛ, mɛ cɛ nop. Yɛn ja̱a̱ŋ wä ban tuar kɛ, rum wä ban tuar kɛ. Jɛ nop yɛn ja̱a̱ŋ ɛn wä tuar rɛy nhial tɛɛdi. Mi la tuɔn a rɛy nhial. Ko̱n gueth mi te pa̱ny bi ŋuɔ̱ɔ̱c bikɛ jɔɔc gɔaa kɛ yɛ yɛn ja̱a̱ŋ ko̱n tɔ̱ tin kia da̱k kɛ jɛ. La gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ ko̱ bi ŋuɔ̱ɔ̱c jɔɔc. Bia ŋuɔ̱ɔ̱c bia ku jɛ bia cam. Ko̱n da̱k kɛ yɛ thil yɛ mɛc kɛl yɛn ja̱a̱ŋ cäŋ ci da̱k ben kä yɛ. Cia diɛɛr ɛ yaŋ, cia diɛɛr kɛ dɛl ko̱ bi ɣɔk kun mi yi tɔt ben bi ɣɔk te ben guëë. So thi yɛ mɛc kɛ lɛ ŋäcnɛ yɛ ɛn ɣöö mɛ ci mɛ ko̱ tɔt bia yɛ luäŋ ko̱ bia ŋuëë bia kɛ cam ŋäcnɛ yɛ. Ba yɛ däk cä ŋuɛ̈rɛ yiëër ŋuɛ̈rɛ pi̱n ɛ nem tɛkɛ ŋuëë ɣɔɔ. So ŋäcnɛ yɛ nɔnɔ. So lakin walɛ mɛ diɛ wä jɛ. Banɛ thi duel, bi duel kɔn bikɛ dak kɛn South Sudan. Duel kɔn ti banɛ cieŋ thin kɔn South Sudan diaal bikɛ dak. Mark my word. Dhɔl, cɛ rɛ mi canɛ ruac, cɛ rɛ mi cia ilɛl, move, kuɛ jiɛn, palɛ kɛ dhɔran, kuɛ thi duel dhɔr. Cɛ nyɛ nan bi kɔl a gom, dhɔr jɛ thi duel. Thi bi wa cuath ni jɛ kɛn, ɛn kɛn wa cuath, wa cuath ni juay lɔrɔ kɛn, thilɛ cieŋ, thilɛ thuk, thilɛ bɛl, ti ba cuath ni kɛ kɛn. Lɛl lɛ wa gueth diɛn mi tɛ bɛli. Lɛl lɛ wa thɔŋ mi wee raŋ, wee nikɛ mi wee maluthi, wee nin, dɔth mɔ kɛl tɛkɛ bɛl. Ɛn nɔ thiek kɔn kɛl wä gɔaa. Gɔaa nin kɛl, lɛl lɛ wä thin. At this time yɛn nuɔrä, bi ŋuan ba kɛ kuany kɛn, bi na lɔ tuar kɛl kɛ ja̱a̱n, a ruɔnɛ walɛ. Jɛn di lan ni jɛn, a ruɔnɛ walɛ mɛ, kɛn tɔdɛ mɛ.